Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mqdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq shiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq naeq mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mqdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq shiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq naeq mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf, guiqlanq biflaf. Nymq-mr khoeryamq-anr yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq pyeuf-eu yawqjeuq yawqca navluf-anr noeqmawr-awr noeqkeuv lafkhoer yawzeu baw-awr dawqcawq puq lar ma. Aqdui Aqkaqyaq tiqpav na deuq-aq, kanqdov yapyawr khav-awr khawqshiq shaq-eu lof-aer, sanqpaq khav-awr yaqlanr shaq-eu deuq khawf, ghawqmyani jawr mae. Tiqpav na deuq-aq, pafkuv lafkhoer khawf saqluf mae. Jaq maqkuir yuf maqmuiq ni saqluf-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr noeqkeuv mir-a. Teulof-aer shaqgar yanqgar yadaq luf-eu Aqkaqyaq deuq-euq gharduq guiqlanq sharcaw naeq mawf mir-a de. Nawr ngar jawrgar sanqbof bof le-awq. Ngar guiqlanq sharcaw naeq ma. Miqyaer-aq, tiqjeq-iq noeqtmq khar maqya ni, mq-anr hawngae mq, mir-anr hawngae mir-aer, sharnoeq ngae maqdov-aer saqluf-eu Aqkaqyaq deuq-anr cawba nya mae. Narhaq sher, Jarlif garkawv heu lafkhoer boftaq-euq tiq ghaq-euq garkawv jamaeq nya. Tsawrhaq teughaq sanqpaq nae nyaef-awr, aqkuir aqlaf-anr smrcav paf-awr, pafkuv-anr dawv-awr, pafkuv larghov shawr nae tawqtaeq-awr, yaer nyiq ghaq-euq ghanrcae bi yuf-euq mae. Mq byanlar nar, sheuqdov-awr, tsawrhaq armaf-euq maeqshi saef ma laer sanqpaq noeqcaev taq-euq mae. Aerkhawf, Kalizaq deuq tsawrhaq khoerghaq-euq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, Miqyaer Kalizaq deuq-euq guiqlanq shardawq narhaq-awr, sharghanr caelar ngae, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq bi oe-awr, pafkuv-anr nyaev anr taq-euq ghaq-anr bi sheuqdov le-euq mae. Yaer khoer nyiq ghaq noeqlar ngae, aqyawfnyaf-euq ghanrcae smrcav paftawf-awr bi yuf-eu ghaq aqgar byov-ir-euq laer maqsiq nya-aer, sanqpaq-anr cafnaeq ler-euq mae. Smrcav khawf yawmuiq-aer puirtaq-awr jav, larghov khawf yawmuiq-aer pantaq-awr jav gar yamawr-awr noeqngae maqdov-a. Mq byanlar ngae, sheuqdov-awr saef ma laer sanqpaq nae noeqtaq-eu lof-aer maqpyeuf ler-aer, nuima paer duidui-awr, yaer khoer nyiq ghaq-anr saef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pafkuv-anr nyaef ur-euq khoerghaq-euq gharduq, Kalizaq deuq guiqlanq sharcaw naeq-eu mirnae, maqbi shirni sanqpaq-euq aqlaf-anr nae sheuqbuq naeq-eu mae. Teubaqda nae, sanqpaq sanqma khav-eu aqlaf lafkhoer shaqluf-eu tiqpav na deuq-euq gharduq guiqlanq sharcaw naeq ma. Nawr aqjox-aer yashaq yadaq-eu garkawv ngar jawrgar sanqbof bof le-awq de. Guiqlanq sharcaw naeq ma. Miqyaer nawq-anr siqnya-awr bibuq bi lov-ir naeqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawqkawq heu-anr khawf, yawqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf-awq. Miqyaer dawqkawq heu-aq, nawq-anr kakhof-eu jeq pyeuf-eu mae. Shiqshaq jir paw maqaer, saflar zir yawshuif yadaef ni maqaer, nawq-anr kakhof-eu daefluf-eu dawqkawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, Jarlif-eu garkawv-anr urler ma de. Iqnan yagaq-eu garkawv heu-aq, daefzir yawmuiq-aer daef-eu garkawv mae. Yawmuiq-aer daef-eu laer aer-eu-aq, heudeuq-anr aermawf-eu maqngeur-a de. Tiq, hawmuiq-eu, nyiq, nuidur nuilov yawmuiq, smr yawbyawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr baetaq-euq-aq, aqdui yawmuiq jeq mrni Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui yawmuiq khoerdeuq-anr mr ghae ni yawbae ngae nae Miqyaer aqdui-anr bidaef bijawr laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq maqmuiq-a. Heugar tafler-eu garkawv ngaq jeq jav mae. Yawbae jeq-aq, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax yaq mae. Lormav yawhuiq 3 yawnyir 23, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqya laer aertaq-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf byov-ir-eu yawrdeuq-anr dur-awr, tiq ghaq tiqpaw maeqshiq ciqpyawr-awr irbyov jir taq-euq mae. Aerkhawf, aqdui-anr of-eu khaeq-eu khav-eu jeq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae Yeqsur-euq khoertav bafdav naeq jir-euq mae. Aqyawf-aq, khavdui dui-eu khaeq-eu jeq-anr yadaq-eu khawf, Yeqsur-aq, dawqghof maqdov ni daq-eu mae. Bidiq saef-eu laer canr taq-euq yawryaq hawr-eu, caqhmq bi taeq geuf-eu laer ghae-eu yawrlof-aer aqyawf dawqghof tiqpawf-iq maqdov-a. Aqyawf-anr nyaef-awr yarkhaq darnaeq-awr, tsawrhaq saefduq-anr bi gheu ghae-euq mae. Aqyawf-euq guiqlanq khoernav nuidoer khawf, aqyawf-anr ghawqshaq gaq-eu ghaq maqjawr-a. Aqdui-euq tsawrjeuq nae mr-euq iqbax arpoeq aqyawf yashir dan-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawf tiqjeq mrlaeq taq-euq maqjav-aer, jaqmyawf myawf-eu dawq tiqdawq-iq maqngaeq khawf, khaqyeu tsawrhaq naeq-aer lmqbymr taf-awr, smrmuiq deuq naeq-aer tiqgar biduq panq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Aqyawf shaq-eu yanq-eu jeq-anr daq-eu gharduq ngar nuima tsaq-eu ma. Aqyawf yashir-eu garkawv-aq, iqbax gharduq lawrdan naeq-eu jeq mae. Khoermirnae, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr aqyawf yamawr-awr, aqyawf zirbaw zirya taef-a. Aqyawf lafkhoer ngaq nae noeqtaq-eu jeq byanlar taef-a. Aqyawf shaq-eu yanq-eu jeq-anr daq dzeur ghaq ngae, nuisar of-eu jeq-anr parya daef-awr, shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq-eu khoer yawf ngae maqngeur-a laer yasiq taef-a. Ngar nuikhanr shir-eu ngaq-euq zaqkhav-aq, tsawrhaq ghawqmyani gharduq khaeq-eu khav-eu jeq-anr daq-awr, aqyawf baqdanae ngar tsawrhaq khoerdeuq-anr iqbax pyaeqnaeq ma. Khoerngae, ngar aqyawf-anr taqhuiq taqmanr naeq-awr, baoq huiq-eu deuq-euq jawrduq-anr bijawr ma. Aqyawf-aq, khaqyeu tsawrhaq deuq yadaq-eu yawdoer daq-awr, nuima keuv-eu lafkhoer shirdan-euq mae. Aqyawf-aq, tsawrhaq ghawqmyani-euq iqbax pi-awr, aqyawfmaf iqbax yabuq-ir ni mrdan-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq maqmuiq-a. Miqyaer taef-aer muiq-eu mae. Teumirnae, Yeqsur aqdui muiqlarni mrdan naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq maqmuiq-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq-euq zirga janrga-anr hawngae, tsawrhaqzaq maqmuiq-eu byacaevni mawrlar-eu mae. Guirdeuv deuv-eu, banq-eu laeq-eu ca-eu, yawhaiq yawdoer, aqcawq-anr muir aqcawq-anr saef, daeqdzaq caedzaq-eu jeq taef-aer yamawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, aqma aqda deuq siqnya mae. Yawqha-euq zaq-anr maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu jeq maqmaeq khawf, mrnya-eu gar hawngae siqlar mawrlar-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqdui yawqhar yawqha siqnya ma. Yeqlaqmir yawhuiq 13 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, Nawq-euq pidi bigheu pav-awr, maqghae khmq-eu jeq bighae gar keuvni, nawr aqjeq mirnae shaqyanq naq-eu siqnya mawf mir-a lor. Guv duidui lar paq-aer ghae-eu nawq-euq iqbax baqdanae nawr khoerlof-aer yadaq-eu mae laer siqnya-awq. Yawqha shaqjir nav-eu pyurlarni janrnya-awr, khaqyuif arbof byov-ir ni tsiqshawr geufnya lawnmr-aq, yawhaiq jeq taef-aer mr-eu nawmaf khawf, yawtsaq yawdawr jeq mr-eu siqnya lar taef-a laer, Yeqlaqmir Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-eu mae. Lormav yawhuiq 7 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, Ngar mr-eu deuq-anr ngar noeq maqdov nya-a. Ngar mrmawf-eu deuq-anr ngar maqmr-aer, ngar byae-eu deuq-anr ngar mr-eu lawrhawr nga. Ngar maqmr mawf-eu deuq-anr ngar mr nar, zanrdawq khofdawq yawmuiq mae laer ngar kamq-eu ma. Khoermirnae, nymq-mr ngar-aq, maqmuiq-eu khoerdeuq-anr mr-eu maqngeur. Ngaq-euq lafkhoer jawr-eu iqbax mr-eu mae. Shiqshaq jir-anr taf-eu ngaq-euq ghawrmawr heu lafkhoer yawmuiq jeq tiqpawf-iq maqanr-a laer ngar siqnya ma. Yawmuiq jeq mrmawf-eu nuima anr-eu khawf, maqmr nya nya laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq baqdanae-aq, iqbax baqdanae mae. Iqbax-aq, aqgar nae dovlar taq. Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-euq baqdanae iqbax daeflar-awr, iqbax baqdanae tsawrhaqzaq maqmuiq-a. Ngaq jeq tiqjeq-aq, muiqmawf ni hawr-eu muiqnya ni Miqyaer taef-aer cawba nya-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 13 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer, nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr, mrnya ni aqyawf nawmaf-euq lafkhoer mrluf sharluf-eu mae. Nawmaf kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer, tiqjeq-iq dawqghof maqdov ni ciqcurni mr-awq. Khoerlof-aer mr nar, iqbax taqkhar maqya-eu tsawrhaq hawr-eu, aqcawq-anr maqcoeq maqciv-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Nuima ghovdui dui-eu hawr-eu, nuima povpov lavlav-aer ghae-eu, heuzir lafkhoer jawr ngae, yawlaeq yawca maqanr-eu Miqyaer-euq zaq pyeuf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawmuiq jeq mrnya ma laer heudeuq-anr siqnya-awr yamr caw mae. Jarlif yawmuiq-aer yasiq nya mae. Miqyaer tsawrhaq yawqjeq navluf kuf-eu tsawrhaq pyeuf-eu uqtaf, yawmuiq yawqjeq navluf mr-eu laer laeqhmq taq-euq tsawrhaq pyeuflarni, Jarlif-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu, iqbax panmaeq naeq-eu, parbi muiqlar-eu khawr-eu, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeqnaeq-eu mae. 2 Tirmorseq yawhuiq 1 yawnyir 17 lafkhoer aertaq-euq mae. Jarlif-aq, heudeuq-euq gharduq gardanr coeq-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 119 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Ngar nawq-anr maqya mrbanq ni, ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq nuima lafkhoer pi ma. Sanqpaq Miqyaer-or, ngar nawq-anr jaceuq ma. Nawq-euq garma ngaq-anr maeqlaf. Nawq nae biflaf-euq zanrdawq khofdawq dawqtawvluf, ngar gui povpov ma. Pyurshuir myawqganq-anr gaq-eu navmaqtser, ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr gaq ma. Ngar nawr maeq-eu tsov-eu dawq-anr dzawgeuf-awr, ngar nawq-euq garma-anr sharsawr ma. Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr laqkhaq caer-awr, ngar nawq-euq dawq-anr maqngaer laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawmuiq jeq-anr siqnya larni, heudeuq-anr siqnya lar-awr yamr caw-eu jeq nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq yamr nya mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 22 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Myavnuiv-aq, ghawrmawr-euq cirhmq mae. Khoermirnae, myavnuiv mawrnya nar, nawq-euq ghawrmawr mawrlan yawshaef yawmuiq-aer ya taef-a. Nawr myavnuiv maqmawr nya nar, nawq-euq ghawrmawr mawrlan yanrcuirni pyeuf-ir taef-a. Nawq-euq lafkhoer anr-eu yawshaef yanrcuini pyeuf-ir nar, yanrcuini ghae-eu khoer-aq, yanrdui dui-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mawrlar-eu jeq-anr yanr-awq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 5 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer aertaq-euq mae. Ngamaf caw pyaer pyaer-eu jeq-anr hawr-eu Miqyaer-anr maqya siqnya ni lavcoeq-eu yawqjeq navluf-anr pyavdzae luf ma. Ngamaf nuinoeq dawqtawvluf-anr nyaef-awr, Kali-euq dawq taef-aer bi narhaq geuf luf ma. Nawmaf ngaq-euq dawq narhaq geuf-awr, ngar jawr paw uvlar ghaq nar, maqnar khaqgeuf-eu deuq-anr geur-eu lof-aer damq bif ma laer Pawrluv aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuinoeq yawmuiq jeq taef-aer sharnoeq-awq. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu dawq-aq, heulof-aer ma. Yawtsaq yawdawr yawqjeq navluf, yawzeu baw paq-aer ghae-eu yawqjeq navluf, yawtsaq yawcanr yawqjeq navluf, yawmuiq yawshawr yawqjeq navluf, hawmuiq-eu yawqjeq navluf, aqcawq-euq garkawv yawmuiq jeq yagaq-eu yawqjeq navluf, yawmuiq-eu jeq dawqtawvluf, jaceuq paq-aer ghae-eu jeq dawqtawvluf, garkawv heudeuq dawqtawvluf, nuima lafkhoer shardawq taq-awq. Nawmaf ngaq-euq lafkhoer yadzaw ya khageuf-eu yagaq yamawr-eu deuq-anr mr ghae-awq. Khoerlof-aer mr ghae nar, nuisar bi of-eu Miqyaer nawmaf naeq-aer jawr taef-a laer Pawrluv aernaeq-euq mae. Dawqdaq yawhuiq 4 yawnyir 23 lafkhoer aertaq-euq heulof-aer mae. Daefjeq daefkawv nuima-anr nae dovlar-eu mirnae, nuima-anr noeq-awr yawdaef daef-awq. Maqtsaq maqdawr dawq taqtmr, maqdawr-eu dawq taqngaeq. Nawq-euq myavnuiv maeqhu paw dawrcoeni haw-awr, shafdawr-eu jeq-anr uqduq taq ciqceuq. Nawr kharmr-eu jeq garkawv yawmuiq kawv duq taq-awq. Nawq nae kharmr-eu jeq guiqlanq baw taef-a. Gar or gar tav kuirtof maqciq anrni, yanryanr-aer can-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawmuiq jeq-anr siqnya larni, heudeuq-anr siqnya lar-awr, yanryanr-aer yamr caw-eu smr jeq tiqjeq-aq, nuijan yawzif zif laer yalav zif-eu mae. Yawdoer jeq-anr byaer-awq. Yawmuiq jeq-anr nyaeftaeq taq-awq. Yadaq nar, yawmuiq jeq-eu gharduq daq-awq. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, nawmaf gaq-eu jeq-aq, aqdir aqmar gaq-eu jeq bipyeuf-awq. Yawhaiq jeq-anr byaer-awr, yawmuiq jeq-anr nyaeftaeq taq-awq. Aqyuif aqnyir yawkaq gaq-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq yawkaq gaq-awq. Yawqhar yawqha taqtaq huiq, aqcawq-anr taqhuiq-awq. Ghaq byaev maqbyaev ni laejae-awq. Nuima keuv-awr Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq gar yawkhav-aer mr-awq. Noeqtmq taq-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Saqdui yanqdui dui-eu jeq yadaq ngae or-awq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Kalizaq deuq loq-eu lof-aer damqnaeq-awq. Yadaq nar, yawmuiq jeq-eu gharduq daq-awq. Yayanr-eu aryamq-anr zifdan ni ghae-awq. 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 19, 20. Nawmaf maqlaeq maqtsaq-eu khawf, aqcawq khaeqlar khavlar nar or-awq. Nawmaf Miqyaer-anr noeqkeuv-eu lafkhoer khoerlof-aer or nar, aqyawf nuikhanr shir taef-a. Nawmaf yawlaeq yawca anr nar, aqcawq diqlar khovlar gar or-eu khawf, aqjeq jaceuq har ya-eu. Aerkhawf, yawmuiq jeq mr-eu mirnae yadaq ngae or nar, Miqyaer nuikhanr shir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq jeq-anr siqnya larni, heudeuq-anr siqnya lar-awr yamr caw-eu oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr nae yabeugar peuq-eu mae. Lormav yawhuiq 15 yawnyir 14 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf yawmuiq jeq tiqbyan anr-eu tsawrhaq mae laer ngar jan-eu ma. Nawmaf yasiq tsawrganr yawqjeq navluf siqnya-eu tsawrhaq khawr-eu, tiq ghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq mae laer khawf ngar jan-eu ma laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq arsaq saq-eu jeq, Kalizaq yawqghaq yawq, yawqdeuq yawq naeq-aer khawf cawq ya cawq-eu mae. Tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu nuima anr-awr, yawmuiq jeq mrni aqcawq-anr sharnoeq-awr ghaq bif kar-eu. Tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taeq-awq. Heqbyaer yawhuiq 10 24, 25 lafkhoer aer-eu, khoer uqtaf, tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu nuima anr-awr, yawmuiq jeq mrni aqcawq-anr sharnoeq-awr ghaq bif kar-eu. Tsawrhaq tiqpav na deuq guiqlanq maqpar sharler-eu mae. Nawmaf khoerlof-aer taqjanr. Arnan khoernan keuvle-eu dawqpae paelar-euq nga laer nawmaf siqnya-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taeq-awq. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 10, 20. Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer aqyawf-euq ghaqkhav duidui-eu baoq lafkhoer ghaqkhav lar-awq. Naef Saqdaq myawqlar shuirlar-eu deuq-anr nawmaf ghaqler nyani, Miqyaer nae biflaf-eu keuka dawqtawvluf-anr dm ghae-awq. Gaqlaqtiv yawhuiq 6 yawnyir 9. Ghaqbyaev maqbyaev ni yawmuiq jeq mr kar-eu. Aqdui nuima maqcawv nar, aryamq keuvlar ngae yayaeq taef-a. Ghaenya-eu lof-aer tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq yawmuiq jeq mr kar-eu. Ngaq-euq Yeqsur, kakhof-a, nawr Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.